Nyolahang tetanduran. Senyum lah, senyum. Uang panak itu di atas. Yang sareng gondrong ini. Ya, Kadek. Ambil gitu. Ampun, anu malih. Kapolda sing gitu. Nah, terus sapunika, janten sampun mawali titiang lungsur, ledang Ratu Singgih Pranda inggihan pailen pamargi punika sida nedunin ring Parhyangan Dalem genah upacara upakara. Taler ring semeton titiang, pamangkun titiang, pinandita titiang, manggalan titiang, rauh ring semeton, riki ring Tanjung Bukah. Ledang banget taler ngupasaksi, nggih, ring sajeroning pamargi punika. Duaning kadi napi, titiang newek banget amat dan kamanah antuk titiang, dados prasida titiang ngriki kacunduk ring Tanjung Bukah sapunika. Dan kamanah antuk titiang, yening nenten wit sangkaning pituduh pancan Ida Betara. Rasa doh para titiang nika. Taler sapunika sinampura ring linggih Ratu Singgih Pranda. Duaning Ida Betara sampun ngicén pamargi sakadi sapunika, janten sampun ring sekalan titiang ngiring. Semeton titiang mriki mangkin sampun rasa rumaket sepasemetonan puniki ngantos kawekas sapunika dados. Nah, raris Ratu Singgih Pranda sané banget singgihang titiang, taler Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Samatra titiang matur paungu, nggih, ring galah sané mangkin puniki. Ring sajeroning pamargi niki taler wénten kadi napi paican Ida, wénten. Yéning ten paican Ida, rasa ten taler niki mamargi kadi sapuniki. Napi paican Ida punika? Saking laut, Ratu Singgih Pranda taler sampun mapaica. Bénjang ritatkala mendak Ida saking puri, nah lantur manten. Nggih, kairing Ida jagi pacang ka Parhyangan, ring Parhyangan dumun puputang. Ring duet, nah, rauh ring Parhyangan nika wantah matur piuning, tur maning nunas tirta. Sapunika paican Ratu Singgih Pranda, titiang sampun ngamargiang kadi pun. Saking mawon Ida sesuunan puniki taler mapikayun sios. Ipuan niki rauh mriki. Sareng kuda, sareng dasa niki, sareng enem, tapi sareng kuda niki kerauhan pecah. Nah, itu. Mangda Ida ketakirin mriki. Titiang sekala ten dados purun niki kuda Ratu Singgih Pranda. Pengawitnya Mangku Dalem luwih. Nika, niki mangku nak jagi pacang Ida makayunin tangkil, titiang sampun polih uus, gitu. Nggih, nika yén ring sekalana sinampurang dumun mangku kénten. Tunas pangampura dumun, iraga sekalan dumun niki. Wénten pulang dumun tangkil bénjang yén ring sampun, napi wastana, wénten piodal, berlian pejuali ring kaya janten sampun iraga jagi pacang nangkilin nika. Kénten ya, nggih, kénten mangku duwé. Sampun tangkil dari mriki ja. Nika sampun. Nah, masiosan malih niki. Jangan sampun purun titiang malih nika. Nyediang pongore niki. Sampun nika Ratu Singgih Pranda. Raris asiki madasar antuk umus. Madasar antuk pangandika nénten uning. Mangku Dalem. Nggih. Raris mrika mriki rauh raris ring Tanjung Bungkak. Madasar antuk taru. Taru. Ayun. Ayun, ya. Ya. Ayun duwé antar inter tidak harus wénten rencana dan nanten tidak terbayang Désa Nusa Sari jagi ketemu niki ring Désa Adat Tanjung Bungkak dan taten. Nah, mangkin sida kadi mari kadi puniki. Nggih. Dan taten ngipi sing ten, menang ten, moto ten, nggih. Yang mrika mriki ketemu niki atas dasar pemuus, atas dasar pangandika. Nanging pangandika punika saja. Ya, nénten ja gawang, jati. Ngrereh titiang, titiang ten uningina. Raris, ngrereh nak ten uningina kéweh. Berdasar petunjuk. Dasar petunjuk. Nah, kawéntenan mangkin, semeton sareng sinamian lanang istri, jero mangku, prajuru, saking kauh, ring Désa Nusa Sari, ring Désa Adat, mriki ring Tanjung Bungkak, pemangku, prajuru siosan malih, punika kaiket mangkin. Iketan puniki ten madasar antuk SK napi. Hanya niki perawatan duwé. Jadi iketan perawatan duwé puniki sangat subtil. Subtil dan kaget dan tawang, nggih. Jadi, ikatan yang tidak bisa dilupakan. Sané mangkin, sané pacang rauh, selanturnyané, prajuru mangkin wénten mangkin, generasi sané pacang rauh. Ikatan niskala puniki. Ikatan niskala. Sapunika taler kawéntenan riki ring Désa Adat Tanjung Bunga, taler wénten rasa kadi kénten. Adat keikatan. Sira ngadén, sira manyanan, dan mempersilakan. Nggih, wénten kadi mangkin puniki, nunas niki ring Ida Betara, duén Ida Betara, raris kasungsung ring Désa Nusa Sari. Kasungsung mrika. Nah, iriki berkewajiban taler ring Désa Adat Tanjung Bunga dengan kawéntenan Ida Betara sané katur, sané katunas iriki ring Pura Dalem. Lika-liku pamargi wénten raris embas sang rauh kadi mangkin di luar perkiraan, di luar jadwal, di luar planning, mangdéné sarauh saking puri Singapadu, ya. Nggih, raris mangdéné kasangkiran ring Ida Betara ring Dalem Tanjung Bunga. Itu pamargi né patut. Yén ten wénten embas kadi punika, raris tangkil mriki patut saja. Jadi pamargin puniki. Selanturnyané sinah wénten pamargi-pamargi jagi bacang rauh, taler kadi sapunika. Sadurung Ida Betara sesuunan jagi kaprateka dina bénjang, nggih, durung puput, nggih, disampun puputé berkewajiban. Itu dalam rangkaian karya puniki. Siosan melasti, napi malih karya kasareng antuk sesuunan duwé, raris selanturnyané berkewajiban lapor ring Ida Betara sané nuéné ngriki. Soal waktu lurus. Ya. Soal waktu lurus. Jadi berkewajiban sampun puput ngatur bakti ring Ida Betara ring Dalem, ring Tanjung Sari, ring Désa Adat Tanjung Bunga. Nah, niki melebar pamarginé sampai ke negara. Tahu ke negara. Nah, niki pituduh. Pituduh. Aku tan nawang itu. Ya, sira tan uning. Ini nawang mai ada Tanjung Bunga. Bénjang ada semeton lagi. Dan masih nawang kalau merasa jadi nangkilan mrika ke Pura Dalem duéné rika. Nggih. Ampun siaga rahina bénjang jagi nyarengin pamargi. Tadi pinunas, sané mangku pinunas sareng sami ring Désa Nusa Sari. Mangkin ampun masemeton niki. Sané petak, sané petak niki. Nggih. Pampang, Pampang Pak Wayan Subawa. Mriki nah, mriki, mriki, mriki. Pang Pundut, pang siaga dumun mriki. Nggih. Aja, aja mudik. Lepas anu sepatu. Sana lepas. Sira malih, sira malih, sira. Nah, uli dini, nggih. Kembali dikit. Panggamal lagi. Jadi kénten. Panggamal, aduh. Masalah. Terus jadi Kamil. Jadi ke Kamil, ke Kamil. Tangan. Tangan. Tangan, pas, pas. Cek, anu. Cek, ajak, ajak, ajak. Jadi undang tu. Undang pun. Aku dalam. Sampun, gampang, makanya. Sampun, makanya. Sampun, sampun. Jelang, jelang, kita sini. Abang, abang. Ngiring, ngiring, ngiring. Ledang, ledang, singgah mangkin, ledang, ledang. Ampun, ampun. Singgah, singgah mangkin, singgah. Bakso, bakso. Tabuh, tabuh. Balik, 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 balik. Ah, pun. Luar, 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 luar. Luar, luar, luar. Luar. Luar, luar, luar. Oke, nah, nah. Luar. Ya. Kenyang, boleh, boleh gitu. Kenyang, boleh, boleh. Pun. Pun. Nah, makasih. Suara kita. Suara kita, suara kita. Ya, suara kita. Bédang, bédang, bédang. Kejang terus. Nah, memang menika ukuran bersih di parahyangan bisa juga. Ukuran kan pada lebarnya 90. Nggih, bisa. Sudah, sudah, sudah. Nah, naik. Naik, satu, dua, tiga, nggih. Thank you.